Phung kaham jotono tei haino hai ani vlog o lamsogo. Tini kwchangya, miya horni simi kwchangya. Eko rwjai rok chumui thuna se nangliya. Hwnkhe hambo kolomjakmani horo. Eko yang tei khoroksa khe fan se rima tongo bupha bai. Hwnkhe tinini tamo tamo khaijak, mamui rok songkha, a rok, a narakha, amtwi rok ta, hwnkhe ri rok sukha, hwnkhe tophano aram nangya tamni hai bwkha. Tamo hwnmale baba bo sori hamtaiya, bokhorok mang mihimjak tongo, boyos bo wngkha. Hwnkhe aboni bagwi kisa bwkha rok tongthokya wng tongo ta. O jaga naithok tongma hai, eko oro bo jaga naithok mankha ang. Pukhiri da mo? Saboni pukhiri saimaya, haiphano ang naithokjakha. Tabuk ang oro kisa achugwi tongo. Ma, bukusa twi. Tam pukhiri ba twi kwrwisa. Ranthaka. Hai, ham jora. Jora jora. Oro achugwi tongo na. Sunset bungna nai tongkha. Para rogo hwnkhe eko kheto rogo no time spend khaikha hwnkhe belai no tongthok. Tamoni khe nature bai time spend khainani belai no kaham. Specially chwrai rokno hwnkhe to nature bai no tonna nango tabuk nok bisingo mobile rok, TV rok phunugwi tonkha hwnkhe borokni bagwi belai no chaya. Hwnkhe ang khe eko bono nature bai mang kwrwngwi tonio. Yang khe hamni friend a kheto gana o no nok, hwnkhe hamni friend kwtal bo. Borokni age hwnkhe same no, but bini friend ni tei kisa, tamo hinai swkang achaikha ta bo, bini friend. Hwnkhe bo buini nogo phai bo mirigwi no tongo, aswk khe mirikha, bini friend khe bono uanajak tongo, bini nogo phai mirigwi tongphaimani. Hi everyone, video no pholokna swkang ang norokno kaisa product share khainai. Obo wngkha Mamaearth ni Vitamin C Daily Glow Sunscreen SPF 50 PA 4+ protection. O sunscreen wngkha glow khaio, o sunscreen no phulkha hwnkhe, hwnkhe omo belai no chini skin ni bagwi kaham, tamoni hwnmale oro vitamin C tongo tei turmeric bo tongo. O sunscreen chini skin no bright khaio tei glow khaio, tei omo light weight tei kunu white cast bo riya, tei obo Made Safe certified. Mamaearth norokni kok khwnao, aboni bagwi norokbo bongni product use khai naidi tei share khai naidi norokni review bo. Mamaearth borokni product no upgrade khai tongo better quality ni bagwi through research and innovation. So norokbo paina muchungkha hwnkhe ani coupon code use khaidi, ani coupon code wngkha Tiprajwk 2025. Mamaearth wngkha plastic positive brand, borok recycle khaio, borok use khaimani slai, tei borok borokni onion based shampoo no bo improve khai tongo. Mamaearth ni product no norok mannai Mamaearth ni website tei app o, tei Amazon, Nykaa, Flipkart, Purple tei gana gini ni store rogo bo manwi mannai. So description box o link rijak tongo, norok ayang twi thangwi check out khai nai mano. Sal thangna naikha, eko naithok khe sal nukjagwi tongkha. Hinkhe chwngbo nogo thangsinai tabuk, o toksa toktwi rokbo nogo kiphil naikha. O musuk khe thangya ko, eko sanam bo thangya ko, sanam, sanam, sanam. Hinkhe chwng tabuk thanglaisinai, yango. Tabuk khe buma bwsa time spend khai tonglaio. Ang hamno je khlai phunugo, bobo same amtwi no khaio. Ham simi ya, chwrai rok jotono tabuk amtwi khe loi swrwngna jora, borok swrwngna jora. Hinkhe borokno hamya phwrwngwi nai kaham no phwrwngnani nango. Because borokno je khlai phunugo, je sao borok abono swrwngo. So, hwnkhe tabuk kisa bo bai time spend khainai. Ol le mama, ol. Ol. Yes, ol. Tree khe mama, tree. Bird le bird. Mama bird le. Iko mama bird. Mama. Tabuk khe chwng bazaro phailaijak. Chini ro khoroksa yong phaio, hwnkhe bono tini horo mai charinani ta. Hwnkhe laiphang kaisa paikha, omono paikha. Tei kosoi bo paikha, hwnkhe noksip paina naimani pai manliya o dino. Khe yang khai tei tamo painai hinwi ang naisigwi tongmani. Hwnkhe aboni yagulo piyaj rok paikha. Hwnkhe tei aa rok paikha ta, wahan paikha. Hwnkhe yango khai nogo se sogwi manya kho, sarik wngwi tongkha. Hwnkhe chwng oro eko ani student rok borok khoroknwi no ang tuition phwrwngo, borokno phwrwngbainai, borok baino thangpinai ayango. Hwnkhe yang ham bo thui tongkha bwla. Bo thumani bagwino oro ma bathakio. Aboni bagwi hai wng tongkha ta, hwnkhe tabuk khe chwng eko thanglaikha ani student rokno ma rwkalaikha tei. Hwnkhe ham bo phai tongo bini nana bai, hwnkhe ayong bo phai tongo. Hwnkhe tini tamswk tal naithok hala naithokjak sukha ang, purni bo gana kha bwla. Hwnkhe sokpaikha chwng. Ang khe to mamui song tongo, mamui song twtwi no borokno bo naiphaio tei eko yong bono. Hwnkhe borok khe eko chekleklai tonglaio. Hamni tongmungno naiwi lenglai tonglaio ta. Hwnkhe borok bo, borokno bo ang mamui song twtwi se porwi ma tongsio. Mamma hindi. Baba. Mamma se hindi. Baba. Mamma hindi. Baba. No, mamma hindi. Baba. Mamma hindi. Hey. Hey. Mamma. Yang yang. Do please. Mamma hindi. Papa ta hindi, mamma se hindi. Oi, ni papa nwng bai se tong ba, ang mang se nwng bai tongo. Mamma hindi. Mamma hindi. Mamma hindi. Hey, tam chup kha nwng. Ya phaigadi. Wow, nwng khugwi bo mano. Nwng khugwi bo mano pa, borok khasukha. Obo khe kaisa manwi ang Meesho ni namani, mungkha water bottle. Tabuk ani nogo water bottle tongmani no baksa biyang jani kwmai thangbaikha, aboni bagwi ang teisa purchase ma khaikha. Obo belai no affordable Meesho o ang always no paijago, home tei kitchen ni bagwi hwnkha hwnkhe. So obo hwnkhe ang hamjagwi ma paikha. Hwnkhe norok bo paina muchungkha hwnkhe Meesho o painai mano, belai no affordable tei kaham quality tei belai no attractive naithogo ta. Hwnkhe norok bo painai di.